Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kaduang aldo ning kekatang pamagsadya king kapiasan nang San Carlos Borromeo. Siklaud tamu pu. Ginu, busan mu wari pu ding labi ku. O Dios ku, sumaup ka pu kanaku. Kapanisian. Itangan pu. Magkumpisal ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Mikasala ku, mikasala ku, mikasala kung bina. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Panalangin king aldo-aldo kang San Carlos Borromeo. Itangan pu. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua't yatu, mitipun ke ngeni, ban parangalan da ka at samban, kapamilatan ning kekang santo at kekeng patulunan, i San Carlos Borromeo, Arsobispo ning Milano. Linisan mu sa ding kekeng pusu at palinawan ding kekeng kaisipan, ban atalus mi ing buri mung ituru kekami, kapamilatan ning bie at alimbawang pepalto ning kekang kardinal diakono. Dinan mu keng tetagan at siganan, ba keng miyampayanan king keyang tepangan, makairap karing kasalang ning Santa Iglesia, king panaun na ding kontra-reformista at ding Humiliati. Dinan mu ke king keyang sigasig para king kapakanan ning Santa Iglesia, magobrang alang patanat para king ikabayu ning anyu ning yatu, makababad king kasalanan, matsurang bisyu at sama king Santa Iglesia. Isadya mu ring pusu mi, ban mibalud king keyang kabanalan, at maging masigasig sumuyu keka at king Santa Iglesia. Maging matatag ke sanang marap karing kasalukuyan ming problema, ban kalupa ning mal a patron ming i San Carlos Borromeo, miras keng abe-abe king kekang kerian, mangga man king alang angga. Iya nasa. Panalangin king kaduang aldo. Nuan a San Carlos Borromeo, ibat king lugal mung banuang karurukan, tingiran mu sana ding kekang anak a makatipun arap ning kekang larawan, ban ting upayang parangalan de ing Ginu kapamilatan mu. Dinan mu ke sang pamanalastas, ban apanlualu mi ya naman ing Santa Iglesiang tinatag nang Jesus. Dakal la naman ding malilili king tune dalan, ban king mipnung tetagan, alabanan mi la at ituntun king tune dalan. Gawan mu keng kasangkapan ning pamagbayu ning kekang lipunan, ban matupad ing tagimpan ning kekang Iglesia, mabilug a Pilipinas. Paninap ning meyangu bieng Santo Papa Juan a 23, inyang ibuklat ne ing Kaduang Konsilyo Vatikano. Dinan mu keng sikanan ban agampanan mi ing kekeng katungkulan king pamilya, king balen, at king iglesia. Iti aduan mi kang Kristong Ginu mi. Iya nasa. King katahimikan, sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan nang San Carlos Borromeo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga, ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga, ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga, ya nasa. Litanya kang San Carlos Borromeo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. San Carlos Borromeo. Ipanalangin mu kami. Depensor ning Santa Iglesia. Ipanalangin mu kami. Protektor ning Milano. Ipanalangin mu kami. Malugud karing kalulu. Ipanalangin mu kami. Mapaglunus karing pulubi. Ipanalangin mu kami. Kalaban ding Humiliati. Ipanalangin mu kami. Kalasag ding malulupig a matulid. Ipanalangin mu kami. Wanan nang gamat Papa Piyong Kalima. Ipanalangin mu kami. Kalaban ding erehes. Ipanalangin mu kami. Asyas ning Santa Iglesia. Ipanalangin mu kami. Talausuk ning Santo Papa. Ipanalangin mu kami. Administrador ning Estado Papal. Ipanalangin mu kami. Mapagdulap king kapayapan. Ipanalangin mu kami. Prinsipe ning Santa Iglesia. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, o banal a Carlos Borromeo. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. Itangan pu. O Dios a mayupayang tutu, ampat king pamiguna mi king bie at misyun nang San Carlos Borromeo keti sulip, apakiabutan mi naman sa pu ing keyang pamagkanlung at pagamu-amu, ban king upayang akamtan mi ing keyang pamamatula at kayampunan. Pauli na namang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, ngeni at mangga man king alang angga. Ya nasa. Panalangin a pamupus king aldo-aldo. O Dibinung Mengabus, pasalamat ke keka, king dininan mu keng metung a patrun e ating pusu karing muluka, biasang makiabe maging karing atinan o karing kapus king bie. Maging tune mi ya sang alimbawa king kasalukuyan ming bie, ban keta apasyag mi king kekeng kasalpantayanan king aldo-aldo ming pamibie-bie, mabiasa ke sang tupad karing banal mung kautusan, at kalupa ning kekeng mal a patron, i San Carlos Borromeo, apanlualu mi ya sa ing kekeng kasalpantayanan king mipnung tetagan at katimawan. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Maligayang San Carlos Borromeo, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ricardo. Antayin pa kaya ku ini. Pinyanu. Ano yan? Ricardo Bonifacio Monica. Ricardo Ponciano. O, Ponciano. Paglokohan mo. Bago na la. La? Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Kaniti pung kaduang aldo nobena ning San Carlos Borromeo, ring kekatamung mass sponsors, ila pin ding makatuki: Dolores Inventor and family, Johnny Manalili and family, Boy Supan, Faith Gasolin, Fernando Esguerra, Masing Mercado, Raymond Bartolo, Boyet Baluyut, Mrs. Lara, Narding Katakutan, Bong Beltran, Jerry Supan, Joke Balingit, Gina Bartolo, Joey Manalili, Ariel Daing, at Nora Ong. Pakiabe da la pu king kekatamung panalangin ding makatuking intensyones kaniting kapagmasusyan. With 25 wedding anniversary, Edgar and Lourdes Pineda. Birthday, Father Norman Arce. Successful board exam, Ralph Masa. Special intention, Rivera family. Speedy recovery, Ophel Sarmiento, Randy Sarmiento, Vicky Cruz, Jefferson Calderon, Elizabeth and Roel Romero. Para healing prayer, Pastor Nick Morales, Evelyn Carreon, Alma, Alex, Bel Trinidad, at para karing kaladua da ri Domingo Senior, Santiago Senior, Josefina, Valeriana, Emiliano Senior, Cesar, Iluminada, Angelo, Jimmy, Ricardo, Ponciano, Monica, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Talakad ta pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu, Among. Payari ne man ing aldo ngeni, dati regular mass tamu, paumpisa ya pa, ne. Pero kaniti pung penandit, baka deng aliwa migigising la pa. Itamu naman magpainawa tana. Nya, kabang pasalamatan taya ing Dios kaniting patingapun tamu, pangadi tala naman itang ume pang mag-obra, manintunan. Nya, batang ining abebeng karapat-dapat magmasusi kareting banal a misterios, kekatala pa ngening aminan at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, anyaran ta pa mu ilunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang mitatag king sakramento ning pamakiasawa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang buntuk ning iglesiang kekang katawan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang sukat dang pasakupan king bie ring miasawa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pasiknangan mu ing kekaming kasalpantayanan, kapanayan at lugud. Atuparan mi sana, kambe ring malugud a pusu, ing sablang kaburian mu, at miras keng makirake king bie pengaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Isipan ku king ing daralanan tamung kasakitan king kasalukuyan a panaun, e man sukat ipakilimpi king ligayang makapanaya a mihahayag kekatamu king paintungul. Masipit na nang kapanenayan ning metung a lelangan ing pamipakilala na ning Dios karing anak na. E na sariling kaburian ning metung a lelangan ing mabigu nune kaburian na ning Dios. Dapat dininan neng kapanayan, uling ing metung lelangan mitimawa ya king pangayalipan, king kasiran, at mirakayanan ya king katimawan at kaligayan da ring anak na ning Dios. Masalang balu tamu king anggang ngening kasalukuyan, sasaingsing ya ing metung lelangan king sakit a kawangis na ning metung a babaing miraramdam. Dapat e mu bukud ing metung lelangan. Itamung mirinan king Espiritu, antimong mumunan dili karing kalam na ning Dios. Sasaingsing tamu naman, kabang panayan tamu king Dios ing ibilang na katamung anak na. Ing pangayatbus da ring kekatamung katawan. Uling mengaligtas tamu, dapat atin ta pang kapanayan. Nung akakit ta na itang kekatamung panenayan, e na tune kapanayan ita. Ninu wari ing manaya ketang akakit na na? Dapat nung manaya tamu ketang e ta pa akakit, panayan tamu king mitmung kapibabatan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Tune pin makapagmulala ing depatan ning Ginu para kekatamu. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Inyang binalik na kami ning Ginu karing Jerusalem, balamu wari maninap kami mu, sasagagak kami at daralit king tula mi. Mapalad la ring ating takut king Ginu. King pibale-bale mu ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga, at makapadurut king kekang dulang. Ding anak mu naman, mangari lang sagiwang ulibong tanaman. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu bendisyunan na ka sana manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ing kabiayan mu kekaban ning bie mu. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka, uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pekilala karing mangabiasa at matalinu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus, nanu ing kalupa ning kayarian ning Dios? Kaisanu ke apakilimpi? Kalupa ne ning metung a butul a mustasa a tenam ning metung a tau king keyang mulahan. Dinagul ya iti anggana inyang meging anti yang dutung, at memanyale la ring ayup karing sanga na. Ngana pang Jesus, kaisanu ke pa ipakilimpi ing kayarian ning Dios? Kalupa ning lebadurang sinamut ning metung a babai king atlung takal a arina, at megalsa ing kabilugan a masa. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang takip silim, takip silim. Wa. Mag-aalas 6 na. At mali po yung nabasa sa first reading. Para ganda po yung first reading. Actually, ito yung gusto kong bigyan natin ng pansin. Yung year 1 ang nabasa ni Jonathan. Yung pong first reading ay tungkol sa ang babae daw, ang babae dapat magpasailalim sa kanyang asawa. Na, samantalang yung lalaki, dapat kung paanong inialay ni Kristo ang buhay niya sa simbahan, ganyan din niyang ialay ang buhay niya sa kanyang asawa. Maganda po yung first reading, no? Kaya nung mabasa ko po, eh, biglang sumagi sa isipan ko yung isang patalastas, "Para kanino ka bumabangon?" No, angkop sana 'to kung umaga yung ating misa, no? Para kanino ka ba bumabangon? Kayo po, para kanino ba kayo bumabangon? No, ang ganda po ng patalastas na 'yon. Sabi niya dun sa bandang huli, sabi niya, "Hindi ka lang daw gumigising, kundi bumabangon ka ng may dahilan." No? Oo nga naman, no? May dahilan kung bakit ka bumabangon, no? Kaya dun, eh, para kanino ka bumabangon? Sabi niya, siguro sa anak mo, sa kaibigan mo, sa kilala, o sino man, no? Yung ganyan. Kasi yung pagbangon mong 'yon, 'yun ang nagbibigay ng kahulugan. 'Yan ang bibigay ng direksyon sa maghapon. Kasi yung dahilan ng iyong pagbangon, para bagang 'yun ang tumutulak sa'yo para magtrabaho. 'Yun ang nag-i-inspire sa'yo. 'Yun ang nagbibigay kulay sa buhay, no? Kaya yung conclusion po nun, ang ganda eh. Sabi niya, yung isa lang ang maiahon mo, no, sa iyong pagbangon. Parang ganyan po. Yung isa lang ang maiahon mo sa iyong pagbangon, buong bayan ang bumabangon. Something pong ganun ang huli. No? Kung minsan, iniukol lang ating buhay sa isang tao, pero baka ang epekto nun eh, at ang kanyang binubunga eh, buong bayan ang makikinabang. Na, di po ba, kung minsan, isang tao lang, ang dami-daming natutulungan. Na, isang tao lang 'yan. Pero kung walang bumangon para sa taong 'yon, para mag-alaga sa kanya, kumalinga, mag-aruga, eh, walang ganun. No? Halimbawa, si Mother Teresa. No? Bukas po, pista ni Saint Jude. Parang may kasama si Saint Jude. Pero bukas pong pista ni Saint Jude, yung mga santo natin, kung walang bumangon para sa diyan, eh, wala tayong mga santong tulad nila. No, yan, tulad ni San Carlos Borromeo, no? Meron siyang tito na naging papa, no? Baka na-inspire din siya, no, sa kanyang tito. No, yung tito niya bumangon para rin siguro sa pamilya niya, nag-inspire sa pamilya, kaya nagpari din itong pamangkin, no? At ito pong first reading nga, 'yun ang sinasabi. Para sa atin ang bumabangon tayo, kasi yung umpisa po nito ay yung uli ning kekong pamangalang kang Kristo, ngana, dahil sa inyong paggalang kay Kristo, o kaya dahil sa inyong pagsunod kay Kristo, ipasailalim niyo ang sarili niyo sa isa't isa. O kaya para bang sinasabi, magbigayan kayo. Para sa atin po, eh, bumabangon tayo para sa Panginoon, para galangin ang Panginoon. para magpasailalim sa kapangyarihan ng Panginoon. Sa bawat pagtayo natin sa umaga, ito kaagad ang nagbibigay kulay, nagbibigay ng dahilan kung anong gagawin natin sa maghapon. No? Kasi pag nagpapasailalim tayo sa Panginoon, sa Kanyang kalooban, sa Kanyang turo at aral, dito po sa ating ebanghelyo, eh, para tayong isang buto ng mustasa na lumaki at lumago, na kung saan maraming tao ang pwedeng sumilong. At sa mag-asawa, pag si tatay tunay na nagpasakop kay Kristo, magiging mabuti siyang ama at mabuting asawa, at magiging maganda ang bunga ng kanyang pagiging tatay o padre de pamilya. Parang isang puno, no, yan, sumisilong ang buo niyang pamilya sa kanyang pagyuko, pagsunod kay Kristo, no? Kaya tayo rin po, yan din, paggising natin sa umaga, kung minsan kasi tatamlay-tamlay pa tayo, no? Kung minsan tatamad-tamad pa tayo. Kasi wala naman dahilan para tayo babangon, eh. Pero kung babangon tayo kay Kristo, magkaroon tayo ng ganong excitement na gumawa ng mga bagay-bagay sa ngalan ng Panginoon. At ito'y maghatid ng di mabilang-bilang na kaligayahan at tuwa sa maranang makikinabang sa ating kabutihan. Amen. Atin pong idulog ngayon sa Panginoon ang ating mga kailingan, ipakibat tamu king balang kayadwanan. Ginu, panuanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Ginu, panuanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para king Santa Iglesia, antabayanan no sana at isadyang masalese ring lalaki at babaing mikalugud, bayu ra tanggapan ing kekaban bie, responsibilidad ning matrimonyo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanuanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para karing pamuntuk sibiko, kapamilatan ning pamangawarang batas, atuparan da sana ing dibinung kaburian dikil king matrimonyo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para karing malungkut a miyasawa, patawaran de sa ing metung at metung, tanggapan ing karelang kabangal, antimo nung makananu ya, saupan at suportahan de king makakristianung paralan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Para karing anggang miyasawa, pagkapilitan da sanang palablaban ing kalam a pigkalub ning Dios karela, inyang panuanan na ing karelang kasal, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mo ring sablang talasawa. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, inyang lelangan me ing ketawan, birian mung ing lalaki at ing kayang asawa maging metung la. Buklaran mu sa ring sablang miasawa king pamisan metung ning karelang matrimonyu. Maging mabie la sanang talapatutu ning kekang dibinung lugud king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rin ing ain a yampang mi, at bustan mung ing kasuyuan mi ipagdala na kang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bisang Dios ya, linubas ne ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Nya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua ning kapurian king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, kunan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kunan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie, iting kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan me ing balang metung kekami, a ngeni makatalakad arapan ning banal mung altar, bang idaun iting kapasalamatan keka. Ing kapasalamatan nang lalu ding mag-birthday king aldo iti, ri Flordeliza Manalang at Regino Canda. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalung-lalu na di Domingo Senior, Benito, Hilario Senior, Ana, at Teofilo. At ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayu pung wagan ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu a mabibie ampong magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Rafael Arkanghel, San Sebastian at San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, Santa Monica, San Carlos Borromeo. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, idala mu sana king keyang kaganapan ing lugud a pekirakayanan mi kaniting sakramento. Mananu sanang ing kekaming pamagmasusi mamunga karing bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusian, ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, bengi ning Dios kekayu ngan. Magandang gabi po. Maraming salamat. Thank you.